In-ètèrmint, un enterrement. L'ètèrmint dè mononke. L'enterrement de mon oncle. In tièstu, un entêté. In vré tièstu, un vrai entêté. Dès boyas, des entrailles. Mès boyas sont coumelès, mes entrailles sont mélangées. Ène craye, un entrebâillement. I gn-a ène craye dins l' bwèsse, il y a un entrebâillement dans la boîte. Ène intréye, une entrée. L'intréye dèl sale, l'entrée de la salle. Ène sôrtîye, une sortie. Èl sôrtîye du tuyau, la sortie du tuyau. Èl fond'mint, l'entrejambe. Èl fond'mint dè s' marone, l'entrejambe de son pantalon. Èl contoû, les environs. Èl contoû du vilâdje, les environs du village. L'èspècheû, l'épaisseur. L'èspècheû d'ène trintche, l'épaisseur d'une tranche. Ène èspale, une épaule. Dj'é mau m'n èspale, j'ai mal mon épaule.